Itankoro kwa Alphonse Ongeri, Assistant Treasurer, Kisii Town Boda Boda Operators Association. Intumba litu achoretwe, oborai bwa boda boda, erengo yaito, tokorera abana boda boda, encherere ndonge, totariko banyanyansa, kire stage yetu aromorembe. Ekaro twa service eria umongwano oye twanyorete ng'ong'eire gokora ebinto contrary to the law. Tuka decide intuna baraisaba tukagwitiro ku office aseng'encho yemechanderi twaroche abana boda boda baranyare kogendera gwetera. Twaikire toka batogosuguma twarure report everywhere umongwano oye byabeire gakora. Finally eserikali yaimukire yairire getambokero umongwano oyo ko make sure nga orure sesekte yeseng'encho onyanyansira abana boda boda. Tigankwanere igoro ya reflector. Reflector ichikorie ria traffic erigoteba a reflector is a reflector. Ebe buru, ebe yero, ebe machani, ebe mwamu gichobe keta reflector. Omongwano oyo chiro ikaransire muaya n'abantu babere executive ya 7 kere kando ochiro okorire bintu byaya otebire nga lazima kiro montabe ke reflector ya buru onye tokobe koria soko genda. Intuna barai bari twachore tutokoigerera boda boda. Tokoigerera bana boda boda baito. Etwatenenete farm togotebe reflector echo arora irere gose mukaye arora irere ojara irere lakini tari Kisii Town iga. Egento kende kia kabere. Intwe etobwenete ko ba independent una mwana boda boda. Totali koraya sinemo no politician. Inkinate bere boigo. Etobwenete ko beliogirio mwana boda boda. Koira mangana bosio, koira se serikali gotebanga omwana boda boda agosabaiga. Ninkinate bere boigo. Omwana boda boda ekero kwachorirwe kiongozi. Tali ogosoka isiko garia kwa bwato mugaka obwata abana agosomi kwa mwake biranya kwa imuko mwana boda boda omugaka oria okwerigeria abana bakorire nchara kwa mubwata kwa mura singire 5 siringi 2000 ebintu ebyo nabibigera tantu na G7 abarai bari mwachorete tore isikoga.